No, eso lo dijo la otra vez que usted estaba aquí. No, se vaya. Ah, usted vaya con él. Para allá no entro. Váyase con él. Váyase con él para allá. Oiga, váyase con él para allá no entro. No, no. Váyase con él para allá no entro. Mira ve cómo anda. Con los pantalones casi Pero tumbados. oye, ellos son. Me quieren poner loco. No le voy a hacer ninguna fogata. Para que ellos vean que yo soy un terrorista aquí en el barrio. ¿Ustedes quieren ver? Le voy a demostrar a ellos que yo lo venzo. Hagamos una apuesta de 1000 pesos. Que el miércoles, el martes, yo lo tengo despierto a ellos. Y dije que ellos me van a dormir a mí. No han dicho que va a la apuesta. Están indecisos. Porque ellos me conocen. Para que conozcan un mochito y un cojito de valor. Ve qué color. Bueno, mi gente, aquí está la leña de hacer la fogata. Y Mocho está hablando toda pura. Todo pura mentira. Miren esa leña. Van a hacer la fogata. Vamos aquí. Fuerza para cargar. Ahora vemos un pelagato. Aquí. Y niño. Van a seguir cargando la leña para la fogata de esta noche. El terrorista y Martillo. El niño dijo que no iba a buscar ninguna leña y miren dónde está. ¿Cuándo yo dije que no? Dale, yo dije. Estaba hablando. Oye, yo dije que te necesitaba ayuda. Que yo no iba a desmentir. Ya. Oye, no te metas. Ayúdame, dale, poneme eso. Tú puedes. Tú no puedes. No, tú no puedes. Lleva ese. ¡Dale, ven! Allá, poneme este. Ese largo. Tony lleva este. Tony lleva este. Todo eso va. Todo eso va para allá. No, porque te va a grabar, Tony. Oh, pues yo me la llevo. Ah, exactamente, te lo llevé. Coja atrás, para que cuando yo me ponga esto, usted me grabe con este al hombro. Sí. Vaya. Este pesa, Tony. Ese pesa. Este pesa, no. Yo a ver cómo tú vas a subir eso. No. Vamos a llevar la leña, pero primero baile patito. Ya, yo soy un hombre. Yo soy macho, Dios me atienda, vea. Yo soy macho, Dios me atienda. Ay, vámonos. No, yo soy cojo, pero no. Yo soy cojo por mi brazo. Bueno, aquí va el asunto para esta noche. Para que por unos días que yo no ayude a cargar leña, ¿eh? Así que por ahora es que falta. Apenas llevamos 3 tronquitos. Ahora es que falta leña para esa fogata. Claro. Bueno, la chica, esta. Stalin, por esa camisa tú llevas enganchado ahí atrás. Y esa camisa tú llevas enganchada ahí atrás. ¡Ay, ay! Que mato, papá. Ahí atrás se lleva una camisa, ahí atrás. Mocho, corre. El viejo, vale. El viejo. Ese palo, vete. Tráigalo ahí. Oye, vamos a ir. ¡Pasa, soy! Vamos a caer. Ese palo y no pesa. Ya. Debe. Se va a quedar en la arena. Aquí ese palo para eso, ve. Ay, ay. Traigan otro, Jay. Ya. Bueno, Ah, pero es que el palo está lleno de agua. no, ¿Qué que es esa mea. agua? Ese palo mea. Ese palo me. Es mea. Hasta que, vea. Es mea. Usted verá, hasta que yo termine de pie no puedo moverme. Y lo más bonito es que lo va a cagar ahí. También. Ay, usted lo verá. Mire, ahora viene qué? Que yo lo calle. ¿Usted ha visto un palo meando? No, no, ya lo vi. No lo había visto. Ya Pues lo vi. vi hoy. Oiga, míralo. Y dígale a la gente. Ese está fofo, ese está podrido. Oye, pero el hombre tiene fuerza, porque ese sí está pesado. Ellos creen que porque yo tengo un pie ahí que está el valor, ve. Y ahí. Es que está el valor. Oiga, digo que yo no lo traigo. Ellos creen que yo estoy borracho. Les voy a hacer demostrar que yo soy un cojo de verdad. Un hombre de verdad. Les voy a demostrar. Oiga, busquen todo lo que te quieran. Vea,
Tony, vea. Lo que es un hombre de valor. Vea. El diablo, ese tema. Dime, Pelagato, ¿en qué están con la madera? No, ahí ya la trajimos casi todo. ¿Cómo que casi toda? Por eso, con esa madera que hay ahí no da para una fogata. Por eso mismo casi todas, porque faltan. Ahora hay que coger para allá arriba, para la loma, a buscar más. Dale, vamos para Dale, allá. tú le das para allá arriba. Vamos para allá. ¿Seguro? Vamos. Compa, deja esa vaina, no me la pongo Con la eso nada mano. más podemos 8. Compa, no me la pongo la mano, ese palo. Compa, déjalo ahí. Oye, compramos esa. Ahora sí vino cargado. A mí no me dejan ustedes a usar el títere. No va. Coño. Ahí me pendejo, ahí me pasé. Vean. Mire. ¿Quién es esa rumba? No, El cojito, el bochito, el bacaní, el terrorista. No, y ahorita hay que No, le... voy a buscar más. Y ahorita hay que le duro armando esa fogata. Oye, con el viaje que yo di buscando ese tabaco, yo quisiera que esa fogata no esté lista en 1 hora. Nosotros salimos casi a la salida ya, no había ningún colmado. Háganlo ustedes y pagan mi leña. Mira, a la salida salimos a buscar ese Se me tabaco. acabaron, un hombre que no le falta ese. Deme 1000 pesos y hagan ustedes su fogateca. Mira, el hombre le traje el tabaco, su tabaquito, Le estoy diciendo. para que termine lo que es la fogata. Oigan, ustedes ahora fue que me pusieron en buena. Ustedes van a con un cojo burro cargando. Un cojo burro cargando. ¿Qué es lo que hace el tabaco? Te pone más presión, más Pero oigan fuerza. la palabra, un cojo burro cargando. Cojo- Vamos a hacer el hoyo. Digo la verdad, la voy a caer al hombre. No, imposible. Miren, les voy a hacer una cosa a ustedes. El hombre del campo, la tradición le gusta. Lo más bacano es eso, del campo, que usted, su fogateca, su embullo, uno hace un hoyo, un palo derechito. Y usted comienza, maderita, cuando haga el hoyo, el proceso es. Pero no venga usted a decirme a mí. Lo más bacano, loco, el hombre del campo, que disfrute de la Pascua, de la vida. Es un pollito asado, un pollito neón, una yuquita, un arrocito, pero no, sí, hay que 4 libras de arroz, no venga a decir que un arrocito ni que 1 libra. Niño, Pero ¿qué se vean. hace? ¿Y qué se hace con juda? ¿Tú le tiras juda al muñeco? No, ¿Qué queman a las 12? eso va el proceso ahora. Cuando yo la arme, Ajá. a la fogata, viene él. El muñeco. Lo paseamos, pues. El muñeco, un letrerito, y lo sentamos arriba. ¿Cómo se llama el muñeco? No, ese es Judas. Judas, año nuevo, se va. Año nuevo. ¿Qué te pasa, viejo? ¿Qué te...? Ya, vale, pues esto está duro, loco. Esto está duro. Esto está duro. Dime, Pelagato, ¿qué Oiga, es lo que hace el mire, niño ahí, Pelagato? me han dejado. El hoyo para... Hay terroristas del Para la barrio, fogata, me han dejado oh. todo. Hay terroristas del barrio, ¿quién es? El mochito. Todos, vean, qué duro está esa vaina. El diablo. Vamos. Mira esa cosa que es lo que tiene ahí. Ey, eso está duro. Pero nada, la baja tiene un hombre. Miren, señores, comenzó a caer una llovinita, pero el hombre sigue. Yo me estoy ganando los 1000 pesos ya. El hombre sigue con tu llovina. Bueno, y el palo está clavado. Pero ¿para qué que nosotros disfrutamos del campo? ¿Para qué hay campo? Para disfrutar. Miren lo bacano que es. Sí. Miren lo bacano que es. Miren qué lluvinita. Obra de Dios que nos lo mandó, pero no nos va a tajar. Miren, ese es el primer palo que se pone para la fogata. Yo comienzo desde ahora, el paseito, voy haciendo la tarima. La tarima. Pero Dios sabe, esta bendición Dios nos la manda ahí, como quiera. Su agua bendita. Porque nosotros tengamos lo mejor del campo, leña, agua bendita. Disfrutamos la bendición de Dios del Señor que nos manda. Mira, haciendo fogata. Nunca. Miren, ese es el ensayo primero. Sin eso no es fogata. Ahorita viene, ¿quién viene ahorita? El viejo gallo que te va, el muñeco papá. Ahorita subimos ahí a Judas, ¿no? Que va ahí. A Judas lo subamos ahorita. Pero lo Y pasea- candela para Judas. Lo paseamos. Se Y pasea Judas por viene el ahí. pueblo. Y Judas viene ahí. Niño, se pasea Judas por el pueblo. Claro.
Y después se lo prende. Paseo para prende. despedir el viejo año. Entonces entramos en el año nuevo, Judas se va a pique y viene Judas nuevo. Májalo, muévelo, muévelo, muévelo. Dale. Cojito. Esto de campo. Esta es una tradición de campo. Oiga, el campo sin esto no es campo. ¿A dónde que vamos? A la. ¡Papá! Dale, cojito, que te doy. Dale que te doy. Pues no digas mucho, no lo ayudé. No, yo no estoy diciendo eso, es usted. Dice que yo. Yo veía poca leña ahorita, pero ahora veo demasiado. Poca, vea. Hay mucha. ¿Y esos troncos grandes, cómo se van a poner? Chacho, no, yo lo pongo, usted verá. Usted ahorita, cuando terminemos el final, es que usted va a ver la bacanería. Yo estoy ensayando, vea cómo van. Gente, se lo tuve en bebé y todo, se lo trae. ¡Ay, no! ¡Oh, coño! ¡Dale que te doy! ¡Dale que te doy, mamá! Vean cómo le está bajando el refresco, vean. Por ahí tú por afuera. Y así a la vaina. Dice, Ajá. Ahí. Ajá, métete. Ahí. Acuérdate, allá. Ahí. Yo lo relleno ahora. Páralo ahí. Pártalo allá y chicote ese. Sí, ahí es que va el hilo. Ahí ve el hilo. Suelta. El hilo, ahí es que va. Míralo ahí. Ahora rellenamos, ¿eh? El de eso, ve. Ella tiene que caer bola, digo. Es que está grabando, no está haciendo nada ese vago. Ven para que la empuje, ven. Ven, empújala, ven. Ven, con mi madre, empújala. Empújala, por mi... ¡Empújala! Dale, túmala. Oye, túmala para que vea otro velorio. ay, coño, ni yo, vamos. Para que haga otro velorio, coño. Usted te ha pegado, usted me da fresco. Túmala. Llévatelo. Túmala. Usted me ha quedado, está un palo ahí. Coño, usted coge lucha, ve cómo estoy yo, vivir todo. Estoy loco, coño. Vaya para que le va a hacer su marca vaina. Claro, mira todos los palos que le son poco. Túmala. Amarra y llévese la rátula para que tú conozcas un cojo huyendo. Los cojos no huyen, tú me vas a ver con un cojo huyendo. A mí un cojo huyendo tú vas a ver. No buscas que le gasolina, sacate el trailazo. ¿Y qué, niño? ¿Te quieren tumbar la fogata? Usted puso... Oiga. Un agua, mira, por un lado. Usted es lo que hay Pablo. Todo el mundo muy bien. Paco Pablo, él no le puso la mano a un palo de eso. Ven, toma. Para que suelta fuerza, para que me la funda ahorita. Pero vacío. Para que conozca un cojo bacano. ¿Eh? Para que conozca un cojo bacano. Que yo voy a tumbar ahorita, Mírale para allá. Niño, coño, niño. Ya, verdad. Leonel, evita que yo use colín. Acuéstate. Está borracho, malvado. Ah, que para yo no más hay que atrás la camisa. Levanta esa manga, échale para allá. Ahí. Ponlo ahí. Sí, porque no lo más atrás. Ahora se lo voy a arreglar bien. Vaya lo que hay chato. Ahora sí, volteate. Amarrarlo aquí ahora, para que no se me salga ahora ahí. Ahí está Judas. Agárrame ahí. Agárrame ahí. Agárrame ahí, eso, ve. Ah, no, te lo voy a que. Agárrame ahí. Aguanta. Agárrame ahí. Oye. ¿No te gusta?